Apor pen kachepangri lapen kachepachor atum aphan police asaikhi atum kenep kangnangpon. Kedamtang apor hura Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kepangdak atengsi Child Marriage Act aron ateng pen apor pen penan kedo mate kachepachor kachepangri atum aphan hem kangsam pekji pu atengsi Assam angkangpi along sitame apor pen kachepangri atum aphan penang an abangphu bangphi atum aphan nep ponlonglo mate nep ingnang ponlo. Lasonsi Karbi Anglong alongri along tame penang an abangphu bangphi atum aphan police atum nep ingnang ponlonglo. Karbi Anglong along pen kadokave non amat kenep long aphai kadokave bang phokep ra kethom an nep longlo. Lake Angjok Pani ik pen inut, Bokajan pen banghini, Manja pen bangkep, Rongmongve pen non amat inut aphan ta nep ponlonglelang. Bokolia mate Volongkom Aji pen bang throk, Borpathar pen bang kethom, Chokihola pen inut, Deithor pen bang kethom, Dillai pen bang throk, Dokmoka pen bang throk, Dolamara pen inut, Howraghat pen banghini, Khatkhati pen bang phli, Diphu pen bang phli an aphai non amat police atum nep ingnang ponlonglo pusi Superintendent of Police mate thek pen SP ahin pen pherangke amei pen than pachini pon. News Desk Report, News 24, Karbi Anglong.